said I'd be better at school. I'll never fit in those shoes. They said I should work at the films, but I'm better with music, I said. They said I'd be better at school. I'll never fit in those shoes. They said I should work at the films, but I'm better with music, I said. Yeah. I got a plan, I got a plan, I got a plan. I got a master plan, I got a master plan. I got a plan, I got a plan, I got a plan. I got a master plan, I got a master plan. Yeah. I'll be a star when I enter, you give me a pyro. Yeah. After this done, I'ma hop at the verse with a high note. 0 and 6 where I'm from, okay. Cry me everybody riding the way. I be coming for the hood, okay. Where they chasing for your shoes, okay. I never hang with the regular ones. Ungasivuleli into. Ufunanda. Ukwala libona ukwala yini? iBP yami le. iBP yami le ndoda. Uyithatha phi le? Akatheli iBP bona ngilosha umsebenzi wakhe bona kutama kwatate. Umsebenzi uthole tender. Sada. Uyabona soso. Wewe batata. Sizodla ngena mntana. Wabo. Kodwa bu. Amasimbe enkomo, amaphepha. Amasimbe enkomo namaphepha. Kanti wena uzwenzani la? Akusebenze ngalipampiki mina, akusebenze ngalipampiki. Sengizobona ke kwala bodi heke kwala kwala takiyalu kutokuda mo. Yena na ngalipampiki sabo mmeba. Bana babula Manje uthini ngala maphepha ke? Akatira umsebenzi ngalipampiki mo. Akatira umsebenzi ngalipampiki. Manje bana lo bodi toilet. Ama-toilet. Bodi shopo ngiyebula shopo. Ngibonile. Kubi lapha ema-toilet. Kubi. Uyazini umshwadiba mntana. Uyabona lapha e-toilet. Ikhona ijini lapha ya. Uyabona leyo jini? Yama. Inegazi. Lama. Amanyala angaka mntanami. Wena ubole kaya kanti wanokata hohle, ubole kaya wenza la ntotse. Uyabona namanje naba abantu bafaka bayavala. Ke nna ba ba kwale mona go tlalo bona ntotse tsa langana na mo. Ukuthi bangangeni ebusuku. Ayi wenza kahle mntanami ngoba uyabona ke yonke le ndawo sengizokada la. Wena uthi tender yakho eyani ngoba ama-toilet awasebenzi. Kitolukisa zona ntotse. Njani? Ngikhathile mntanami. Ukhathile mntanami. Ubokati. Ngikhathile mntanami. Kungena kuphi la? Akwano sintsaka ukatha wa wona munna. Wemshwadiba. Uya la. Uya la. Uya. Angikoma toilet la. Uzophosha phi kunje? Ubata. Uzophosha. Yala ka toilet. Ayikho toilet la. Yena ubona. Wemshwadiba. Uyabona ngayiphoshela kwa. Kena mjiza ndo Kena. Hai. Usile pinyase kwa. Ubani uzongena la kushe? Ka. Ayike mntana. Ngamane ngikakele mntana. Ngamane nginyele. Ngamane ngiyako Slay ukhona ngithi sebenza khona eclinic. Uzongisula Slay. Usebile uzina. Asiphume. Hayi asiphume. Maka batho ba ba sebetsang. O tswa di toilet. Atabola di pipe. Baya besa. Awala jana taka efe awala di festere jana tsa sono bana di festere tsa sono bana. Awala ka di batho bana ba South Africa kanti di wa. Awala Bona fe.
Bon. Di pipe. O punta e boti fera mona. Wala chera taka ya juro. As para da mo buye. Bon. Mona ka tlhaela ke mathata. Bo mkise wakati le wakati ma go mpere wakati le mona ba tshwatile bua bo mkise wakati. Ba tshwatla bua. O kenwa bua mona le kati. Ne ke kentsela pompo di mana ha isale. Ama. Hai. Hey. No. Boy. Bom. Hadi. Sente pela go besa la mata ka dikolita gona mo. Atwa go gashi. Batho le ke shino mo la batho ba tlo go thuso mana. Ba tlo ke thuso. Ama. Ba tlo go thuso. Yes. Oh. Hai. Come. Negente shopo. Mona negente shopo. Ba e tshwatile. Ba e reta ba. Shopo negente shopo mo. Mona ke isa shata gape mona. Hai. Ba ka me ba ya mo ba yang. Ka ba hai. Hey, mkise. Hai man, hey. Hai. Kanti batho ba ba nsebetsa kwa. Ho te mo tsa mantse ha ona ntwe ka reng e gaitile ka ka re lukile. Next. Ona ntwe ka re lukile. Ba se di tupu fela, ba se di tupu. Ba se di tupu fela mo. Ba go. Ojo. Hey. Ma guarda fa la canto di fake ara. Fa la di fake. Go. Ba tsebe mesebetsi wa bona. Ba tla kwa nna ke ba fa mesebetsi mo. Na. Rona go lo fadiba. Mo fadi. Be ba ka ntawe ka o fe. Ye tsa be ntla hampe ka o fe. Ke be meswinki ke ena mona meswinki. Kili tu una le ka ka ntse ke ra ba ke ka be ke ga. Hey, ma, hey. Yini. Hey. Muki uzabit lado. Usoza ke ka kampeni yana je so heke. Sinkatile. Ukajetsika. Ngiyele khona ngapho. Kai. Bothi nkakele kuphi wena? Awala di toilet ka boru mo. Wena bothi bofuna ukuthi nkakele kuphi? Ke batla o tswa ukajetsika he. Ngiyele phansi ke mshwadiba. Ngiyele phansi. Angithi uThixo bakhona abantu abalala la imini yonke bakholayo. Anginyelanga mina ndoda. Anginyelanga ngithi ngiyele phansi. Mukhize mamela uyitututhi. Manje usuthini ngami? Uyitututhi. Usuthini ngami? Wendoda usuthini ngami manje? Mukhize ke kana o hlakutse ka mogao na. Ngisolile? Ha o keta o wetsa ka manu siya ka manje. Sikhona iskipa ngapho ngisule ngaso. Angisazi ukuthi esabani. Futhi ngiyashayisa mina. Hayi akachayise Mkhize ke wala bila uchayisa lina kwa mama. Mina nginasi isikhathi sokuphuma ndoda. Shapo ya Mkhize monna sala mo lentwena yena. Manje ngivolela. Sala. Awume kahle ndoda. Uzongitshela kahle ngalamathenda akho. Sala. Ngisavala ngisakhiya la. Akikupi antoze. Ikupilo off. Kitisinya noze. Sasa tsamaya o tsela tata mawena. Se ke tshwa ke kupilo off. Beitse ba tla ntshwarela mo. And then social beke fe. Ke yona sa ke na mata o tshwara di. Oh, dikhatsa botsana ke a bona ntwe o keneng. A ke re Mkhizele. Mkhizariba. Ke a ba tshwarela. Ke a bona. O so re Beke tata o tata le yona. ke tlatala tantlong e. Ke nana o tantlong re tlo di shoshotha hantle tlo qoqa. A ke tse ke a kula. Oh, ach. Ke shapo e. O be right. Shapo tsala.
mokile wa kata jarete ya batšhibi ona jarete e ditshila kwa duelang ewa mme o fitlha bang ka ga jareteng tate e sale ke dula mona go tloa maopane ke fihla ebile mona mo ke teng ke lapile o lapa o utlwa ke sa utlwisise gantle o bo shebe ntho a o dula maa utlwa ke sa utlwisise go etsala kwa a bona ke le tee mo koketseng teng ee ke tlile ka ntate Mokisi e leng yena mohatsaka le security security bjalo go bodule mo le mongwe go etsaetse kwa o itse ke robale ka ntle ka mona maobane ga ke fitlhe ka ntle ka ntle ka mona ke bogokile ka kgetha gore ke tle toilete mona mpe ke dirisale ke robetse ka toilete ka mona ke tswa ke lapile ga ona le ntho e ke e jang o mphise wa kgotlaetsa kaka kganthi mazulu a ona jwanna ke ipotsa gore na le ntse ke kenwe keng gore mpe ke tle mona wena ga o tswa kae ke tswa hae kwana Lesotho Au. Lesotho kwana Popa wa kopana le lesolo le solole ke kopana le lona kwana Magweng e sale a nyamela go nyameleng wa hae ka baka la gobane jwale batho ne ba mo batla ba mo batlile ya ba le nna jwale sentse ba mmatha ka morao ka ithola gore ke tla ke qetelle ke ile hae jwale nneteng ka baka la goba o nsile le ngwana ke tlile ke rempe ke tlo go mešega gona o kae mokise ngwana ke mo maitseng ke robale ka toilete go ka nnete ke lona lerato la na go nrata ka lona le la gore ke robale toilete mokise a tloetsa tsene ka batho ba bomme ga re ka tlong ka mana ke shebe gore o ka jang ga re emme hela mokise pakisa le wena o thusana tsamayane oh.